Октябрьскӕйы хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы пионерты дружинӕ та хӕссын райдыдта Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы ном. Акцийы кадӕн райдиан кълӕсты скъоладзаутӕ аив рӕнхъытӕй цӕуынӕй сарӕхстдзинад равдыстой. Аив цыд ӕмӕ хӕстон зардӕн разамынд лӕвӕрдта авиацийы инӕлар-майор Бедойты Руслан. Мадзал уыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты проект Хъӕбатырты ном скъолайӕн-ы фӕлгӕты. Проект ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ азы. Уый руаджы нӕ республикӕйы 30 скъолайы хӕссынц хъӕбатырты нӕмттӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы стӕм раззагдӕртӕ. Фидӕны сӕ фӕнды фылдӕр ахӕм адӕм ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ бафтауын ацы куыстыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ацы проект нымайынц тынг ахсджиаг ӕмӕ пайдайагыл. Уый фӕрцы бахъахъхъӕндзыстӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст истори. Уӕдӕ дзы йӕ уд чи ныууагъта, уыдон дӕр нӕ уыдзысты рох. Скъолайы иу къласӕн Плиты Иссӕйы ном дӕттынц, ӕмӕ уый у стыр хъуыддаг. Уый тыххӕй ма мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон ӕрцӕуы, ӕмӕ арӕхдӕр куы хъуыды кӕнӕм, куы мысӕм нӕ хъайтарты, уӕд уымӕй хъӕзныгдӕр уыдзыстӕм, уымӕй нӕ фӕсивӕд дӕр ахуыр кӕндзыстӕм, хъомыл кӕндзыстӕм.